Alo, ene, dewa Bêrek senî wa çi bîya, ilk kuruluş ya, kum kurmuş kerda, ene konuda ti ca şin ma biney bilgilendirmiş kirî. Dewa Bêrege eşnawitişo ke mi eşnawito. Von, Pîrejmo ra Bokar Şêx Musa, Bokar Şêx Nezar birajî. Tuern Hezret Umer. Vato Bokar Şêx Musa biraw pîlî bîyo, dostê gel ra omeyî, yew astoreyê bîya, yew conayê bîya. Vatene cona bid ma, yê zî bira xo Şêx Nezar rê vat şim bîya ma bidîyerd. Yû şîyo Gövdeş de Pîrejman ra astor wenîşt û erdo, nêda bira. Vat vernî ha bin. Vat qey on bîr hîro ser aw kewto. Înî ser. Va wêr ez vîrt bîr hîro, wêr ez nê awk nêda vîyert omo bîrî. Bokar Şêx Nezar omo bîrî, Bokar Şêx Musa zewt da pira. Birayo qitek vato hê mala mekon tu bêlû nîyo kir. Tu ez în dostun xo mi şermizar kerd. Mala Homa Teala mekon tu bêlû nîyo. Omo ête bîrîk ête re qurmîş bîya. Her qabîle cay ra omo. Key Morno Zimag ra omey. Key Wisvo, key Xalih, yanî Emero, Bilbêşo û Îbremo. Înî heme hîrê Sosin ra omey. Key Meralîyo Qurtnît ra omey. Key Mala Sivî Faxrîyo ra omey. Key Qasimî Heydo ra omey. Key Hesên Heco Himşomi Hepsîyor ra omey. Verra înî zonayê di şokme eşnawito ina o. În awca ra omey. Dima mend qurmîşkerdiş, în de în bînê koj ra omey. Binkî dewî zî vanê Evdûn û Ebason. Evdû komî, Evdû soyisim yin Şen Yergin taşımış kun. Ha Erxenî dî, dew çewçin. Ebaso şu anda yew Elbîyut ra Elmeh Mehmîd pira van. Şu pey palî yew ca di est çin awiz belû nîkon. Yanî Kuruluşa verên kuruluşa bîyo ina wa, mi eşnawit. O tira pey mesela kum yenî, ay wirdin ra pey? Enê maqsed çî ra pey, von, bi maqsed în teber ra în omey. În bîno ra, în nêzo kom goja ra omew. În mi va Mela Elî çî ra omey. Qurtnît ra omey. Mela Elî ono key Husên Hesen û înî zî Qurtnît ra omey. Wa wina dewa Bêrek ver çimî çina ra nome dewa Bêrek naw benî? Ver çimî mazra bî, sazlixê bi, dewar şîn wêra çî. Tera vonê bîrî. Dewar şîn wêra awk werdin, yegê megê çinî, hawa von ya, eşnawitişo. Eno aye ra hem bîrî demek, taştarey hema halî de Berîtan şûyn taştarey şûyn bizo çirkên, şîn wêra bîrî. Dewar şîn awk werdin, şîn dewar çirkerdin, bîrî demek ona. Ore ra bîrî nîyapa. E, bîrî nîyapa. Ew çina ra dew in caw duzo falan in caw qurmiş nîkerdo, erda in kaşa qurmiş kerda? Dewe semedê awka înî pîlî, erdê semedê awk kore bî, semedê awk qurmiş kerda yew. Wexto ê kerê mezgetî zî vun mezget demek, mezget camî yo. Ê weyra camî bîyo, quruluş ya weyra de. Var, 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 dağılmış bîya, bîya heray. Yanî, ina wa. Başka pers. Başka, key Wisivo ma ra anlatmış. Mesela key Wisivo en pîlên kum o, tira bi in konu de yew bilgî tu esto? Inek mi eşnawito, Hüseyin Silmon, İbrahim Silmon. Birayê cî bî, Elî Wisivo birazayê nî. Hüseyin, no ez Husnî. Gerekê hot gobê xo bizon. Pî mi Mehme, Mehme laj Ehmedî. Ehme laj Hesenî, Hesen laj Elî, Elî laj Wisivî. Dehê Wisiv pê de man. Ay ra vun kê Wisivo. Wisiv laj Huseynî. Inê ekê Wisivo demek, Elî Wisivo ra ez o rê veray dehê Wisiv û Huseyn ca verdo. Elî Wisivo birarzay Hüseyin Silmun, İbrahim Silmun. Hüseyin Silmun kom ib, soy Simî taş taşımış kon. Kê Diyal. İbrahim Silmun kê Datîbrîye. Demirbağ, o kê Rebîşî za Zixir dey, Kaplan. Înî zî eyel İbrahim Silmun. Kaplan ispat dayanmış dewa ma bin, ne? Yê zî ete kê Datîbrîye mi en yakın. Ete wexto ke înî Elî Usman zî birarza yenî bîyo. Elî Usman ra bî ponc heb laj. Di hew zewcîya û ponc heb lajî. In Elî Usman pîl yey Mehmed Elî Usman. Soy îsmî yin Temîz Kan taşımış kon. Yê dima Hesen Elî Usman. Soy îsmî yey Yazar taşımış kon. Yê dima Kewa, nomeyê Miswa bîyo, muxtarê Azun Kewa. Soy îsmî yey Bîlen taşımış kon. Elî, Elî Usman, soy îsmî çinî bîyo, zewecnaye bîyo, yo merdo, soy îsmî çin. Wisif Elî Usman, soy îsmî Temiz Soylu taşımış kên. Yanî Temiz Kan, Temiz Soylu, Bilen, Yazar, în pur yew yanî. În pur yew dara ponc heb gilî. Yanî her yew ponc heb, Elî Usman ponc heb lajî. Keynê zaman qey ponc heb keyno. Ya ez nişen diyar kero. Yew ez a ser şîyo mi heydon cil viraştin. Yew cenê va, va dapire ma rê vun Xeyca Elî Usman. Keynê Elî Usman. Xeyca. Heydon ra. Heydon. Heydon. Ino ku sîyer vera qeyme werîyo. Ino çî bi yewna may Misfa Elî, Misfayî Mala Muso, Emî. May Seîd Helik, Helî. Înî zî keynê Elî Usmanî. Ama yewna ez Pîrejmon daya, ez nomeyê aye persayo. Heciz, dapirê kê Hel Huseyno û kê Misfa Meryem bîya. Înî zî keynê Elî Usmanî. Laj Elî Usman ponc heb bî. Ponc heb min dima ponc heb keynê yê bî. Elî Usman tenê birayê yê çinî. Mend Elî yey zewecnaye bî. Yê rehmet kerdo, cenîya yey Mihyora Emer Hac Cemîl kê Huseynî yenî bî. Wexto yek rehmet kerdo, yay bokal ma Hesen ya girewto. Yay ra Hesen Usman ra di cenî Hesen Usman bî, ponc heb laj Hesen Usman. Ez Elî Hesen pira vatin, bokal Seîd Hesen Elî yeno. Dima yewna Misfa bi, nêzewcîya, rehmet kerd. Bokal ma Ehmed Hesenî heme yew ma, heme îre. Di hebî zî, Mehme û Huseyn. Înî zî aya Emer Hac Cemîl yen ra. Yen ra omay. He. O, xalo, enê soru ez tu persen. Mesela ma û Mehyo ma tîya tey, qal ma Zazakî tun yewna cisî, Mehyo yewna cis, Qutmer yewna cisî. Çina ra ê ma Zazakî ma yewna cis, ê yin yewna cis qal kenî? Yanî ma eno ra zaf dûrî, çina ra? Ma, yê vun ma nesla Zeynel Abidîn. Yanî ma wî birleşmiş nêbî. Ma Hezret Umerî, zerrîyet Hezret Umerî, yê vun ma nesla Zeynel Abidîn. Zeynel Abidîn, enişen bile ena rind nêzono. Evo qey Zeynel Abidî yüz çîra û enişen cê, evo qey cêre dûrî. Mehyo, Kelkueme, Guezel. Kelkuem, Guezel, Mehyo vun ma birayê vun, Kelkuem waya. Yew ra vun ma nesla Zeynel Abidîn.